by Professor Ngun to share the word of God. So let us give a big hand. Holh lettu ah Sialam Ceu Bawi kan sawm. I think he already preached 20 minutes ago. Laikom pastor pa nih khan Okay, good afternoon. Usually Christians want to see each other. Khrihfa cu pakhat le pakhat ton ai mi kan si. So, if you are Christians, you will see another Christians in your country or another country or another city. Khrihfa kan si ahcun kan ram lawng si lomi ramdang ummi Khrihfa kan hawi le zong hi kan ton hna kan hmuh hna hi a har ngaingai. Because Christians is all together in brothers and sisters. Zeicahtiah Khrihfa cu u le nau lawng te kan si hna. If you see 2 Timothy chapter 1 verse 3 to 8. Timote kuat hnih dal thumnak kan zoh si ahcun Paul wants to see Timothy. Paul nih Timote kha hmuh a duh, ton a duh. Do you know why? Zei ruang dah tiah nan ruah? He mentioned about that, I want to see Timothy because of Zei ruang tiah cun your tears. Your tears. Your tears. Na mitthli ruangah te. Tha le mi na mitthli ruangah. What's the meaning of tears? Mitthli ti duhnak cu zei a si hnga? Tear means love. Mitthli kan ti tikhin dawtnak si. Tear means confession. Khawh cun vun khan chin timi zong si. Tear means after all your loving somebody. Mitthli kan ti tikah pakhat khat kan dawtnak a langhnak zong kha si ee. So Paul saw Timothy. Kha vialte kha Paul nih Timote sinah a langhter a dawtnak kha. He has tears. A dawtnak mitthli langhter. So that's why he want to see him. Mah ca cun Timote kha hmuh a duhmi si. So if you see somebody, Cucaah cun minung pakhat na hmuh tikah you better show them your tears. Cucaah cun na dawtnak mitthli na langhter har ve. The genuine tears. A thianghlimmi Prayer. mitthli, thlacamnak mitthli, Confession. Vunkhan chet mitthli, Love. Dawtnak mitthli, Take care of. Zohkhenhnak mitthli. So that's why I want to see you. Kha vialte kha nan sin hin hmuh ka duh ve. And the second thing is your genuine faith. A pahnihnak hmuh a duhnak a ruang cu zumhnak, a dikmi zumhnak kha si. Not false faith. A palhmi zumhnak si lo, a dikmi zumhnak si. Not just a social faith. Vailu hmuh hi zumhnak sawsawh si lo. Not rootless faith. Vai hram ngei lomi zumhnak sawsawh si lo. Not just traditional faith. Si lo, phunglam zumhnak sawsawh si lo. It's a genuine faith. A thianghlimmi, a dikmi. It's very sincere. Cu bantuk zumhnak cu a thiangmi si. That's very faithful. Makha dingfalmi zumhnak cu si. Paul saw Timothy's faith. Makha Paul nih Timote i a ummi zumhnak kha a hmuh. It's genuine faith. Khakha a dikmi a hmaanmi zumhnak That's si. why he wants to see him. Cucaah cun Timote hmuh a duhnak a ruang kha si. And the third, A pathumnak zei ruang dah hmuh duh? His gift. Vei laksawng ngeihmi. Talent. Pathian simi talent a ngeihmi. For serving God. Pathian caah ṭuan duhnak a For ngeihmi. serving others. Mi ca ṭuan duhnak a ngeihmi. So that's why Paul wants to see Timothy. Cucaah cun Paul nih Timote hmuh a duhmi kha si. Let me ask you. An van hal ve ning. Somebody wants to see you. Pakhat khat nih ton an duhmi minung na si ve maw? Or you want somebody to see? Asilo pakhat khat ton na duhmi um ve maw? Thinking about it. Van ruat tuah ṭha tein van ruat ve hmanh mi nih an ka halmi minung ka si ve maw timi hi. Like Timothy. Timote bantukin. If you have your tears, Nang nih dawtnak mitthli na ngeih taktak ve si cun. Your genuine faith, Asilo zumhnak thiang taktak na ngeih ve si your ahcun. gifts Asilo of God, talents le gift hi na ngeih taktak ve si ahcun. God wants to see you. Pathian nih hmuh an duhmi minung na si lai. Your pastor wants to see you. Na pastor nih hmuh an duhmi minung na si lai. Your church members want to see you. A dang member pawl nih hmuh an duhmi minung na si lai. Mah kha Khrihfa timi nun cu si. When I visit Philippines 7 years Philippines ago, ka rak kum sarih rauh lio khan Philippines ka rak tlawng bal i I participated in medical mission medical mission ah ka va tlawng hna, ka va leng hna. with my university 10 students. Sangngakchia pahra ka hruai hna. It's almost finished medical mission. One of the ladies asked me, Kha medical mission kan kal si ca ka mission dih lai te pakhat nih a ka halmi cu You are Philippines? Philippines sama ka ti. Because at that time, my face really dark. Zeiruang ti cun ka nak ngaingai mah lio khan. So I answered to her, Ka lehmi cu mah minu ka lehmi cu I'm half Filipino. Kei hi Philippine a cheu cu ka si, Philippine a cheu cu ka si ve. And then she understand that probably one of my parents is Filipino. Ti khan like ka nu si lo ka pa pakhat chin cang Philippines ko la tiah ruah. That's mixed marriage, right? Ka ruah har si lo maw? Yeah, that's why he asked me, your father side or your mother side? Na nu lei maw na pa lei maw Philippines sinak tiah ka hal. So I told her, Ka chimhmi cu naturally, tabawa tein I'm Korean. Kokek tein Korea ka si. By law, Natein phunglam ning cun I'm American. Kei cu American minung ka si. But spiritually, Natein thlarau lei cun I'm half a Filipino. Keimah hi Philippines zong ka si ve. And she asked me, wow, what's the meaning? A sullam zei dah si ka theithiam lo eh tiah ka hal. My father is Korean. Ka pa Korea si ko. My mother is Korean. Ka nu zong Korea si ve ṭhiam. Naturally, I am Korean. Kokek tein Korea ka si ko. But Nain if I love Filipino, Philippine minung pawl hi ka dawt hna si ahcun yes, spiritually I'm half Filipino. Thlarau lei in Philippine minung ka si ve. And then she said, oh, that means I'm half Korean. Oh, ti si ahcun kei zong Korea pei ka si ve ko cu. Oh, how this makes sense? A sullam nan theithiam ko lo ma? All Christians Khrihfa vialte cu are brothers and sisters. Unau ṭafal lawngte kan si ko hna. If I love you, Kan dawt hna si ahcun I'm half Myanmar. Kei zong hin Kawlmi ka si ve ko, Kawlram mi ka si ve ko. If you Korean love Korea, Korea mi pawl na dawt hna si ahcun spiritually you are half Korean. Thlarau lei in Korea mi na si ve. Amen. Amen. So this afternoon I am thinking about Christian's life. Tuzan lei hin Khrihfa nundan hi ka ruat ngai. God's concern about you. Pathian nih hin nangmah kong hi an ruah tuk, an hak an tan tuk. God is concerned about you. Pathian nih an hak an tan. Do you know why? Zei ruang tiah na ruah? Reason why? A ruang cu You have great value. Vei man na ngei tuk ee. You have great value Man na ngei tuk. in the eyes of God. Pathian mit ah man a ngei tukmi minung na si. You have great value. Cucaah cun na lianngan na si. Amen. First one, I think. A pakhat a palinak ah. Do you know why you have great value? Zei ruang dah vei ni sunglawi na ngeih? Zei ruang dah malian na si? You are made by God's own image. Nang cu Pathian muisam lo in Pathian mui keng in sermi na si. Genesis chapter 1 verse 27. Genesis pakhat 27 ah. God creates man and woman. Pathian nih nu le pa kha by his own image. Amah he i lo in a ser hna. Do you know about like father, like son? Vei pa le fa a pehtlaih ning, pa le fa i nundan hi na thei ko lo maw? Like mother, like daughter? Nu nih a nu nih a fa a fanu dawt si ko, a nu nih a fa, sorry, a fanu nih a nu lo, a fapa nih a pa lo si ko lo maw? God is our Father. Cu bantuk cun Pathian kan pa si kan lawm ve. Because God made us by His image. Zeiruang ti amah he i lo tein an kan sermi kan si. That's why God's concerned about you. Cucaah cun Pathian nih an dawtmi le Because you are very, very great Nang value. cu Pathian hmaika ah man a ngei tukmi minung na si. Second thing is A pahnihnak ah zeiruang na man na we ngei? are God's masterpiece. Zeiruang ti cun Pathian nih a kut bak in sermi special minung bak na si. Ephesians chapter 2 verse 10. Efek 2 a bi 10. For you are God's workmanship, Nang cu Pathian kut sermi na si tiah ti. created in Jesus Christ Jesuh Khrih ah Pathian nih an sermi, amah pumpak tein an to sermi do minung na good si. work. Pathian nih a sermi lakah a ṭha bikmi tiah an thimmi na si. So you are God's masterpiece. Cucaah cun masterpiece timi cu pakhat khat kan tuah a ṭha bikmi khi masterpiece si tikah Pathian nih an tuahmi lakah a ṭha bikmi thil na God's si. workmanship. Pathian nih an sermi lakah a ṭha bikmi na si. That's why you are great value. Cucaah cun man sung na si, nangmah nak ṭha deuh i a tuahmi Pathian nih a dang thil zeihmanh um lo. That's why God's concerned about you. Cucaah cun Pathian nih a hnak kar in tanhmi si. So if you see Jesus' life, Cucaah cun Jesuh nun kan zoh tikah many people don't like, poor men or sinners. A taktak cun misifak pawl, misual pawl hi hohmanh nih zei an rel hna lo. An Because, dawt hna. because in the eyes of man, An daw hna lo. Zeicahtiah minung hmuh ning si. they are not great value. Minung hmuh ning cun man a ngeimi an si lo. But in the eyes of God, Natein Pathian mit ahcun all the men and women is great value. Minung vialte nu he pa he man ngeimi lawngte an si. That's why Jesus talking about with them. Cucaah cun Jesuh a nun lio hrimhrim ah hin misifak le Spend the time with them. A dawtmi hna si. An caah caan tampi a pek, a umṭi, a tlonlenpi hna. Sits A down ṭhutpi hna. to eat with them. A eipi hna, a umdir, a ṭhutdirpi hna. Do you know why? Zei ruangah nan thei maw? All the people is very great value in the Zei eyes ruang of ti God. cun minung vialte hi Pathian mit ahcun man a ngei tukmi an si. I don't know your country situation. Nan ram sining hi ka thei thlu lo. I don't know how many in Myanmar people in Korea now. Atu hin Kawlram mi Korea ummi zeizat nan si la kan thei hna lo. You have to look at all that in the eyes of God. Atu Kawlram Korea ummi vialte hi nan zoh tik hna ah Pathian mit in nan zoh hna har. Because all your people is very great value. Zeiruang tiah Pathian mit nan hmuh hna cun It's great an person. zapi a man ngei tukmi an si ti na hmuh khawh lai. There's importance for kingdom. A biapi tuk Pathian ram caah, Pathian pennak caah biapi tuk. So God is concerned about all the people. Cucaah cun Pathian nih hin aho paoh hi a nak karter hna. So you have to concern about all the people. Pathian nih a nak karmi a tanh bantuk in nangmah zong nih mi kha na dawt hna a hau. And the third things, why you are very important. Zei ruang dah nang he a biapi tukmi minung na si? God brought and paid for you. Sorry. God brought Pathian and nih paid for a you. thi in an tlanhmi minung na si, an cawkmi minung na si. Jesus paid himself for you. Jesuh Khrih nih a nunnak amah pumpak in a cawkmi na si. Jesus on the cross, Cross Calvary cungah he said seven words. Bia pasarih a chim yu. One of the thing is, it is finished. Pakhat pasarih lakah pakhat cu ka lim cang tiah a ti. What's the meaning? It is finished. Zeidah ka lim cang, ka dih cang timi zeidah sullam si? Jesus on the cross. Jesuh Khrih nih He vailam died. cungah a chimmi bia zeidah si? Ka dih cang tiah a timi. Before he died, A thih hlan a chimmi zei a ti it is finished. Ka lim cang timi zei ka dih a ti duhnak. That means A ti duhnak cu it has been paid. Sual man kha ka pek cang ti duhnak si. Amen. Yeah. It has been paid. Ka pek cang. Kan sual man cu pek si cang. I paid for your sins. Nan sual man cu tling tein ka pek dih cang. So that's why I bought you. Kan cawk cang hna. That's you are mine. Nannih cu keimah ta nan si cang. Because Zeicahtiah you are very important. Nannih cu a biapi tukmi minung nan si. Because I paid for you. Zeicahtiah keimah pumpak kan cawkmi hna nan si caah VIP nan si. So if you buy something at grocery or department store, Vai dawr pakhat khat ah thil nan cawk tikah if you pay million dollars, million man pi na cawk ahcun million man in thil na cawk ahcun how is very important for you? Nangmah caah mah vialte phaisa na hman i na cawkmi thil kha a biapi ma biapi lo tuak ve tuah. That's very precious, right? A biapi ko lo maw? Zeitin nan ruah la? Na phaisa mah vialte na cawkmi. Because you pay the big money. Zei ruang tiah cun na ngeihmi vialte na phaisa tam tuk pei na pek ve cu. Jesus paid by himself. Cu bantuk Jesuh Khrih nih a ngeihmi vialte pek in a kan cawk ve tik For you and for me. Kanmah hin kan cawk tik hin. Do you know you are how precious for you? Zeitluk in dah nang le kei hi Pathian hmai ah man kan ngeih ve hna. Jesus paid the whole his body. Jesuh nih cun a tangka si lo maw a pum bak a pekmi si. For you. A nunnak bak kha kan nih ca a pekmi si. That's why. Cucaah cun you have great faith. Nannih cu man ngei tukmi nan si. In the eyes of God. Pathian hmai ah. I suggest to you. Cucaah cun ruahnak pek kan duh. If you are Christians, Khrihfa nan si ahcun, you better open your eyes. Na mit kha au law. Like eyes of God. Pathian mit au in na mit kha au tuah. You look at the people. Mi na zoh tik hna zong Pathian mit. Look at your neighbors. Na innpa zong kha Pathian mit zoh tuah hna. Each one of you. A pakhat cio kha Pathian mit zoh tuah hna. Confess that you are very important. Pathian hmaika. That's why kan hawkmi cu I concerned about you. Na pakhat cio hi VIP lawngte Pathian hmai kan si. That's why I like serve you. Cucaah cun nangmah hi kan dawt, cucaah cun nangmah hi ṭuanpiak kan duh tiah kan na ti ding si. That's why I taking care of you. Cucaah cun pei nangmah hi ka yu kan saih cu tiah kan na ti ding si. That's the Christian's attitude. Mah kha Khrihfa thinlung put si. And then, what is your response? Mah ti si cun nang na thinlung na lehmi zeidah si ve? What's your reaction? Zeidah na lehnak si hna? You have great purpose and mission. Pathian Pathian sinah Pathian an dawtnak kha nang nih zeitindah lehrul na pek ve ti si ahcun a pakhatnak ahcun mission. God's concerned about you. Pathian nih an dawt tuk an hakar an tanh. God's choose you. Pathian nih an thim. Bless you. Pathian nih thluachuah pek. And give you mission. Cucun mission ṭuan awk an pek. That's the, our great mission. Mah kha Pathian nih an kan pekmi kan mission pi cu si. Then Second Peter. Second Peter. No, not Second Peter. First Peter. First Peter. 2:9. Pahnih pakua. You are God's chosen. Nannih cu Pathian thimmi. And special people. Le special minung nan si. You are royal family. Nannih cu siangpahrang phun. Royal priest. Siangpahrang chungkhar, siangpahrang tlangbawi. And holy nation. Cun a thiangmi a thiangmi miphun. Do you know in Old Testament? Nan si tiah ti. Biakam hlun kan zoh tikah. What's the function of priest? Tlangbawi rian cu zei a si? It's very, very important between God and man. A biapi tukmi rian si ma cu zei a si ti Pathian karlak le minung karlak pehtlaihtu tuahpiaktu si. But in the New Testament, Biakam Thar cun God told you, Pathian in kan chimhmi cu you are the holy priest. Nang cu a thiangmi tlangbawi na si. You are the holy nation. A thiangmi miphun nan si. You are chosen people. Thimmi miphun nan si. Why? Zeicahtiah He said, God has brought you out of darkness. Pathian nih muihnak in an thim hna mi nan si. Into His marvelous light. Muihnak in an chuahpi hna i khuaruahhar ceunak ah chiahmi minung nan si. Now, Cucaah cun I will ask you. Hal kan duhmi hna cu You have to declare that na chim na phuan dingmi cu you are came from darkness. Kei cu muihnak in ka ra i From death to life. Thihnak in ceunak rami ka si, thihnak nunnak rami From ka si. despair to hope. Lungrawhnak in ruahchannak a rami ka si. So you have to declare that. Makha nang nih na aupi ve ding si. If Amen. you have experience, Makha na nunnak na pum na pumpak na ton hrimhrim haumi si. You have experienced darkness. Kha hlan ah muihnak kha na rak ton bal na nunnak ah. You have experienced despair. Kha hlan ah lungrawhnak na rak ton bal. How tremble to you at that point? Kha lio khan zeitluk in dah lungrawk le But ngaihchia now, si. but Natein now, atu cu zoh tuah. But now, Atu cu zoh tuah na sining hi. You are in the light. Pathian nih ceunak an chiah cang. You are in hope. Ruahchannak an chiah cang. You are in joy. Atu cu lunglawmhnak an um cang. You are Amen. in happiness. Lunglawmhnak an um cang. That's the wonderful. Mah kha Pathian nih an kan kamhmi cu si. Amen. That's God's marvelous action for you. Mah kha Pathian nih khuaruahhar a tuahmi thil na caah tuahmi si. You thinking about that? Ṭha tein van ruat ve tuah, hawi dawt. What God has done for you? Pathian nih hin zeidah an tuahpiak ti ṭha tein van ruat ve tuah. Can you express yourself to the people? Sorry. Can you express about your condition to people? Kha nangmah na sining taktak te hi mi hmaika tette na khang ngam ve maw? Na piah ngam ve hna maw mi sinah? What God has done for me? Pathian nih ka ca zeidah tuah ti hi mi hmaika na langhter ngam ve maw? How God love me? Pathian nih zeitluk dah ka dawt ti na langhter ngam ve maw? So, if you confess that, what God has done for me, Cucaah cun His Pathian love. nih zeidah a ka tuahpiak ti hi na langhter si ahcun cucu His dawtnak love. si, dawtnak si. His saving actions, Pathian cu dawtnak si. Pathian nih a dawtnak in a kan khamh, a kan khamhmi miphun kan si. His blessing. Mah cu thluachuah nganpi si. So you have to tell them. Cucaah cun mi vialte sin khan na langhter hau, mah vialte cu na chimh hna hau. That's the our ethical life. Mah cu kan ngeih dingmi kan ziaza le kan nun cu si, kan nun ziaza si. How to live as Christians Khrihfa pawl zeitindah kan nun lai? is you have to tell them what Khakha God Khrihfa has done. nun zia kha mi sinah na hawile sinah na chimh hna hrimhrim hau. That's Bible said is the glory God, bring glory to God. Bible nih cun mah cu Pathian sunparnak a langhtermi nun tiah a ti. So every Christians have to do Cucaah cun Khrihfa kip nih hin kan tuah dingmi si. bring glory to God. Pathian sunparnak a langhter dingmi kan si. Amen. Because God has done for me wonderful things. Zei ruang ti cun Pathian nih kan khuaruahhar kha kan caah tuahmi kha kanmah zong nih Pathian sunparnak langhter ve dingmi kan si. And then last one is A I donghnak think bik van chim ka duhmi cu what is results your life? Na nunnak nih a chuahpimi theipar zei na si? You have a great future. Vei ruahchannak le hmailei tampi future tampi a nganmi pi ngeimi na si. God is our shepherd. Pathian cu kan tuukhal si, a kan cawngtu si. We shall not want. Na harmi um lo tiang an zoh la. That's fine. Na harmi vialte tintal la. That's blessed life. Ma cu thluachuah nun cu That's si. the happy life. Ma cu a nuammi nun si. So you can express yourself to God. Cucaah cu thluachuahmi minung na si tikah thluachuahmi minung na sinak kha mi sin na langhter hau. I have great future. Cucaah cun kei cu great future maw hmailei ah ruahchannak nganpi In Christ. ka si. Jesuh Khrih ah hmailei ah thil lianpi a ngeimi minung ka si. I have great future in Christ. Tiah a chim dingmi na si. If you live in Jesus Christ, Jesuh Khrih ah na um ahcun you have great future. Hmailei ruahchannak nganpi ngeimi na si. Abundant life. Cucu nun rumrumnak he khatmi nun a ngeimi na si. I think this group is very important. Ka ruahmi cu hi CMC group hi a biapi tukmi nan si. When I graduate university, I having to thinking about to study go abroad in USA. Vai US US siang kai kai rak timh lio hin. So 1982. Mah lio cu 82 1982 lio rak si. I went to United States. US ah ka rak kal kha 1982 si. To study. Cacawn ah ka rak kal. So I studied from bachelor and master and doctorate degree. US ah bachelor he master he doctorate he a zapi ka kin ka va cawng. It's almost 18 years. Kum 18 a rau. So I spent my life around 20 years in USA. Cucaah cun ka nun vialte hi kum 20 dengmang US ah caan ka hman. During this stay, I want to start Korean American Church in Memphis, Tennessee. Cu kum 18 ka rak um lio cun Korea American Khrihfabu hi ka rak dirh ve. Like this church. Hi bantuk Khrihfabu hi rak I just rent American church building. Kai inn building ka rak hlan ve. And then I start Korean Cun worship. Korean Korea pumhnak cu kan rak thok ve. So I have a vision at the time. Mah lio vision ka rak ngei. We are first and second generation in USA Korean peoples. Kei hi vei lo US i ummi Korea minung lakah cun mah lio kan kei hi So generation a palinak hrawng ka rak si ve. So I told my church members. Cu ka member zong ka rak chimh hna, kan nih hi cu generation a palinak hrawng kan si tiah ka rak ti ve. If you are in Jesus Christ, Nate Jesuh Khrih an um si ahcun, you have a great future. Ruahnak nganpi hmailei caan na ngei. You are second, third generation. Nang cu a pahnihnak generation na si. You will be great in the United States. USA hi milian ngan nai chuah la tiah ka rak forhfial tawn. And they will great influence to many people. Cun minung tampi sinah na hip khawh hna la, influence na tuah khawh hna la ka rak ti tawn hna. That's my vision. Cucu ka vision rak si. That's why I start in Korean church in USA. Cucaah cu vision cun, cu vision ning cun USA ah chat ka rak mi zong cu si. So I told my church members, Ka church member pawl zong ka chimh hna cu, we need our own building. Kanmah kan building te kan thar ve. So our church members started to contribution for establishing church building. Cu tikah kan member pawl nih khan biakinn cawknak cu an chuah cio, thazaang an van chuah cio. In 7 years, Kum 7 chungah, I think more than $2 million. Million dollar million 2 leng a van chuak. They just contribute. An pekchanhnak. So we start our own building. Kha tik khan kanmah kan biakinn te kan van hman khawh ve. So you have two educational building. Kannih nih mah building hman khan education building tiah pahnih kan ngei. You opened 2 days in schools in our church. Cutikah kan Khrih kan biakinn ṭhiamṭhiam ah sianginn kha nihnih zarhkhat ah nihnih kan on. It's Korean language school, Korean language school le English language school, Mirang caholh cawnnak tiah, piano, piano, violin, violin and cawnnak, taekwondo, taekwondo cawnnak, and Korean culture things. Cun Korea phunglam le zincem pawl cawnnak. We just told teach them. Kha vialte kha kan rak cawn. And I told to my church members, Tikhan ka member pawl ka chimhmi hna cu, even though you are in United States, US an um nain, you are Korean. Korea nan si ṭhiamṭhiam. You have identity Korea miphun nan sinak nan thlau lo. As Korean. Korea kan si tin theih. So you have to tell your children. Cucaah cun nan fale zong nan chimh ding hna cu. After 10 years, 20 years, or 30 years, Hi hnu kum 10, kum 20, kum 30 ah, your children is great value in United States. US ah nannih hi man ngei tukmi minung malian ngan ding nan si tiah nan chimh hna lai. So you will be great persons. Nan hi malian ngan nan nan So you influence to American peoples by Koreans. Pi influence tuah khomi minung nan si na tiah nan chimh hna lai tiah. That's why I want have our own church building. Ka chimh hna i kha ruahnak zong ha khan church building kan cawkmi zong cu si. Some members, Member cheukhat nih, they just save up their money and then one day they just approach to me. Pastor, this is $10,000. Member pakhat nih vei lo ni khat cu a ra lami hi keimah nih ka khonmi te si ve ti i US thonghra kan. Some members brought their dial. A cheukhat nih vei lo. Gold rings. An sui, an ṭhi, an kuthrolh hei ti pawl zong kha an rak keng cio hna i an rak put. They got wedding rings. Vei lethat lethat le tiang an rak put. I don't need this one. Kei nih ka tim hna cu. But Mah I don't ka know. herh lo. But I don't know this contribute to the church. Keimah nih hi vialte pakhat hmanh kha um lo natein nanmah nan thinlung tak si ahcun Khrihfabu ca cun And build our own church building. Khrihfabu ca kan hman lai i And then building ca we're going to kan hman start, lai. educate for my second, third generation. Building kan tuah khawh ahcun kan tefa le hna second third generation pawl hi ca kan chimh hna lai. That's our vision. Mah kha kan vision si lai tiah. That's why I start Korean church in here. Khata khan Korea Church US ahcun kan rak thawk. So about 7 years, Kum sarih a we, rau kum we, sarih hrawng ah we built our own church building. Kum sarih hrawng ah biakinn kan sak khawh. And then we have a lot of educational program in the church. Maka cun education program tampi kan ngei. You are Korean Americans in here. Ka chimhmi hna cu nannih cu ka hin American Korean minung nan si. You are the diaspora. Nannih cu diaspora minung nan si, mipem nan si. If you have Jesus in your mind, Jesuh Khrih nan thinlung ah um ahcun you have to develop your identity as Christians. Khrihfa nan sinak nan nun he nan ID hi nan langhter hna. So I'm really happy. An zapi in na lawm ve. Because all my members understand my philosophy. Zei ruang tiah cun ka member zapi nih ka vision le ka philosophy an lungfian tik in ka lawm ve. I just around 15 years ministering at that church. Cucaah cun maka Khrihfabu ah khan kum 15 hrawng rian ka rak ṭuan bal Pathian rian ka And rak ṭuan bal. then I was invited to teach at Korea Christian University. Mah hnu cun atu KC Korea Christian University hin cachimh ding an ka kawhmi a si. Yeah, I'm very hesitate to come to Korea. Mah lio khan cun Korea van rat ding kai laklawh ngai ve. Because our have own church building. Zei ruang ti cun kanmah biakinn te um ve cang. I have American citizenship. American minung citizenship ka ngah ve cang. My one son is around 12 years old. Ka fapa zong kum 12 hrawng si cang. He was born in Korea. He was born in United States. US ah chuakmi si. He attended American schools. American siang kai ve. So I have to bring him to Korea. Khatik khan Korea mah vialte van rat tak It's ding a kha. very difficult A har ngai ve ka situation. ca khan a har tukmi thil si ve. He's totally American. Ka fapa zong American bak si cang cu mu. But I told him, Nain ka chimhmi cu you have to go Korea Korea kan kal hau, Korea na kal hau. as a missionary. Mission thinlung missionary in kan kal hau. So I brought to Korea. Cu ti khan ka fapa zong So all my families, you are kan chungkhar crazy. bi in kan van ra. My whole families, you are crazy. Vai adang ka chungkhar le nih an ka ti cu na hrut maw an ka ti. Why you give up everything into Korea? Zei ruang dah mah vialte give up na tuah te Korea cu na rat ning si an ka ti. When I came to Korea to teach at KCU, Cu tikah KCU cachimh ning ka van rat tikah I got a position as Dean of Graduate School. Vai Dean of Academic Dean an ka pek ka yan thu. And then I'm thinking about that from that time. Kha ti i ka ruahmi cu I want to start English school for Asian people. Mirang holh cawnnak siang hi ka thawk hau Asia minung pawl caah tiah ka ruat. So our university started as by missionary. Kha ti khan kan kan siang nih missionary kan van thawk kha program kha. He has vision at that time. Vision kan rak ngei. He brought all Asian people to Seoul, Korea at our university. Mah kan missionary nih cun Asia minung tampi kan siang a rak hruai hna. And then teach them, A chimh hna. train them, Tinṭan pek hna. and send them to their Cun country. an ram ah a thlah ṭhan hna. That's why he starts our university in 1958. Kha te khan ramdang Mirang holh i kan rak thawknak cu a si. Mah lio cu 1950 ah Mirang holh Yeah, so I'm thinking about that. Cun ka ruahmi cu I start master's and doctoral degree in English program. PhD program, doctorate program hi Mirang in thawk usila ṭha la tiah ka rak. Do you know it's very difficult in Korea to have that English program? A taktak cun Korea thil sining ah cun Mirang holh i mati doctorate van offer ding ka har ngai. Because it's very, very difficult to spend time and money. Zeiruang ti cun vei a caan he phaisa tampi pek hau mi si. But I'm thinking that. Natein ma cu vision cu ka ruah. That's our vision. Ka kan vision si tiah ka ruah. To preach the gospel. Pathian bia hi phuan ding. To all the nations. Ram mizapi sin phuan ding ti. So if I go missionary as to Myanmar or India or Philippines, that kind, it's very, very difficult to go there. Aman Kawlram, India hei ti, Philippines hei ti pawl ah mission in ka missionary in ka va kal si ahcun a har tuk ka caah. But if you train Filipino or Myanmar, Natein amah Kawlram minung, Philippine minung, or India minung India, ti pawl kha tinṭan kan pek hna si ahcun, and they send them to cun your kan van field, thlah ṭhan hna si ahcun, that's wonderful job. A fawi deuh la kha. Because they know their language. Zeiruang ti cun ani an ram cia si. Because they know their culture. An kal an zin ce mu an thei. So that's the wonderful job for ministry. Khakha ministry ah a ṭha tukmi rian si. Yeah, so that's why I start that program Kha ruahnak about 7 years ago. Atu Mirang program hi kum sarih a luan ciami kum sarih hrawng khan kan rak thawk si. Oh, so far. So far. Kum sarih kum sarih hrawng ka sala. I count out last month. Nizan kan hnulei thla tiang khan ka rel khawh ka relmi cu From our university graduate school. Atu KCU hin 29 graduates from Asian countries. Asia ram chung minung 29 degree an la cang. They got a master's and doctorate degree from our university. Master bawi he doctorate le u bawi he an la mi an si ma hna And cu. they have to go back to Korea, their Atu own ma cu country. an ram an kil ṭhan hau, an ram an kil ṭhan. That's why he and then Kang, the other person, attend my university now. Atu hin Pastor Van le Pastor Ceu zong hi ka siang ah a kai mi an si. Yeah, that's the wonderful job. Pathian i khuaruahhar rian si. I think Cucaah cun ka ruahmi cu this church is very important. Mah Khrihfabu a biapi tuk hringhran. If you have Jesus in your mind, Jesuh Khrih na thinlung ah na ngeih tak si ahcun, you have to have vision vision na ngeih for your people, Na miphun ca vision na ngeih hau. For next generation. A ra lai ding chanthar hna caah. You will sacrifice for next generation. Chanthar caah na nunnak na ruahnak na vision hi na pek hau. That's our duty. Mah kha kan ṭavuan si. That's our mission. Mah kha kan mission si. That's why God chose you here. Mah ca cun Pathian nih kan thimmi kan si. That's why He started Myanmar Church here. Mah ca cun mah ka hin Kawlram pumhnak nan thawkmi si. We have great faith. Mah ca cun man a ngei tukmi nan si. We have the great purpose. Ruahnak nganpi ngeimi nan si. And then we have great future. Mah cun hmailei hmailei timhnak tampi nganpi ngeimi nan si. For you. Na caah. And for your next generation. Cun chanthar caah. Next generation. Timhnak ruahnak future ngeimi nan si. That's the abundant life through Jesus Christ. Mah cu abundant life timi cu rumnak in khat I wanna, ti cu si. I wanna story one thing. Vai phung pakhat te van chim ka duhmi cu. Do you know famous Pastor Rick Warren? Rich Warren theimi nan um maw? Yeah, he wrote two books, famous books, right? Pahnih a lar ngaimi ṭialmi um. Purpose Driven Church. Purpose of Driven Church timi le. And then Purpose Driven Life. Purpose Driven Life timi a rel zong nan rel bal lai. That's the bestseller books, right? Khuaruahhar cauk si. Yeah. And then I heard about his story. Cu Rick Warren kong khi ka theih ve kei zong. When he visits his father's hospital, A pa sizung ah a rak len lio hin. His daddy almost is going to die. A pa rak thi deng. His daddy asked to his son, Rick Warren. A pa nih a fapa Rick Warren kha. Do you know Rick Warren is pastor? Rick Warren cu pastor si mu. Famous pastor. A min thang bak mi pastor si cu. But he said to his son, Pastor Rick Warren. A pa nih khan pastor ti bang lo a fa sinah te Pastor Rick Warren ti au. Beloved son, I'm gonna tell you one thing for you. Ka dawtmi ka fa pakhat chimh ka duh ti. I almost died. Tu ka thi deng cang. I think this is my final last word. Mihi a donghnak ka bia si ko la ka fa. But I told you. Kan chim. Just one thing. Pakhat te chimh ka duh. Before you close your eyes, Na mit na chimh hlan ah. You have to reach one. You have to reach. You have to reach one. Pakhat te tei tei ding ong min ding kan duh piak cu. One war for Jesus. Pat Jesuh Khrih caah thlarau na tlaih hau. That's why we are living for Him. Maka Pathian nih an timhpiakmi na nunchan cu si. Amen. It's the final word of His. Cu a pa i a donghnak bik a cahmi bia si. Every person is Christians. Pakhat cio le Khrihfa an i Before we closed our eyes, a donghnak bik kan mit kan chimh hlan ah. You have to reach one more people for Jesus. Minung pakhat thlarau tlau pakhat hi Jesuh caan na tlaih ve rih. You have to preach to one more people for Jesus. Minung pakhat hi cu thawngṭha bia cu na chimh ve hrimhrim hau. That's why we're living here in Ma this cu na world. nunchan si, ma cu vawlei na nunchan si. I want to challenge it to you Ma cu challenge kan duh na si. As Christians, Ma cu Khrihfa nun si. As Myanmar people. Kawlram mi zong nih nan tuah ve ding si. Why you live in this world? Zei ruang dah hi vawlei mi hin kan nun ve? Why you to come to Korea here now? Atu zei ruang dah Korea hin na rak rat ve? Why you worship here now? Zei zei ruang dah ka hin Pathian kan biak? You have to open your eyes. Na mit kau deuh in van au law. You see the Na people. hmuh lai. Zeitin na hmuh lai? Minung na hmuh lai. You have to preach one by one. Pakhat hnu pakhat thawngṭha bia na chimh hna hau. One more, one more for Jesus. Pakhat hnu pakhat in na chimh hna hau. That's why Mah we cu are here. Ka i na um chan si, na nun chan si. If you have that kind of eyes of God, Cu bantuk mit au le thinlung put na ngeih si ahcun God will bless you Pathian nih thluachuah tampi pek lai. Abundant life. Pathian nih khuaruahhar abundant life timi maw thluachuah tampi pek lai. His mission through you. A mission caah Pathian nih thluachuah pek. God use you. Pathian nih a hman. God choose you. Pathian nih an thim. God bless you. Pathian nih thluachuah pek lai. Amen. Because you have great value. Zei ruang tiah nang cu man ngei You have tuk na si. great purpose. Purpose nganpi ngeimi na And si. you have great future. Cun future zong nganpi ngeimi na si. God bless you. Pathian nih kan zapi thluachuah kan pe hram seh. Amen.